Mit de Moien alle Götten mir hunnech evitéiert, well man als Positionen zum Deiereschutzen einkeer. A hi vir hiewe wëlle, well man gemerkt hunn, dats an den lächte Jore mat dëser Regierung einfach ken Deiereschutz méiglech ass an lo ganz aktuell Klappschchten ugefangen hunn vun eisen Themen, wo man zënter, dats man an der Chamber sinn kräfteg beerbechten awer Alkeiers de Wort an der Chamber verlo, well eben jener Parteiien net fir méi Deiereschutz astien am Konträr ze goet Joerchwellen zum Deel méi opmachen do si die Sache gelläert wie half automatisch Waffen, Nutzscho, go mat Nutz, Sichtgeräte an so weiter, alles die wëll Fantasien, wo se hunn a mir Piraten sinn do ganz klo dagéint. De Lo Zeit wie klappch dufhängt, fir hummer ech Geruf fir als Positionioun nach enkeer afir ze hiwen, dat se mir als Pirate klo dagéint. Sie wellet eben fir eis déiere Quälerei ass van der Déieren duch de ganze Welt ganze Bëch joecht mat Klepper mat hënn an dann Déieren henno halle verwont net trichech ugeschoss nach duch de Bëch läfen, wann se ze go henno, wat ëmmer méi firkënnech hat sëllege Kästier parlamentären Accidenter am Verkeier provozeiere, well se Déieren einpreis hier am natierlechen Lebensraum herausgedrängt hunn. Mir Pirate sinn net géint Jocht am Konträr, et sinn ëmmer méi Géier, wo Member bei eis ginn, et sinn ëmmer méi Géier, wo als Kontakt ophuele ganz aus dem einfache Grund, weil sie fir eng serieux Jocht sinn. An die Géier, die fir eng serieux Jocht sinn, die selber op den Hochsitz, die brauche keng Klappjocht, die këmmern sech ganz Joer hier Jocht. Hinne geht net drëm fir Scheine Wigen ze hunn, mat Kollege mat so net so mat oft viel Alkohol, och do hat sëllege Kästier parlamentären, dat nachmmer keng Alkoholskontrollen op denen Klappjochte ginn, obwohl do mat Waffen gehandelt gëtt an et ganz geféierlech ass an Eisen an, dats iwwerhaupt Alkohol do konsuméiert gëtt. Mir Pirate stie weiter hi fir eng serieux Jocht an. Mir sinn der Menung, dat doch de Welt schuet bei de Bauuren, do berücksichtigt muss ginn, an dats och Bauuren muss geschützt ginn. Sie schaffen ganz Joer, dann net fir dat Welt henno hier erbecht an engem Dach futti mecht. Et muss eng méi kontroléiert duerch ginn, muss eng zum Deels professionaliséiert duerch ginn. Et kann net sinn, dats man duerch Loen dem ginn, den am meeschte Geld ausgëtt, den sech et leeschte kann, während vielleicht ein aner net Chance hat, soviel Geld zu hunn, awer do fir die Jocht mat méi Herz gegen mache viel méi an Déiere gin kucken, an noch vielleicht seg Déiere gin besser kennen, wie wann just 1-2 Mal am Joer op die Jocht geht.